Natural Samoa water, the taste of nature. Unwind your busy day with a cup of royalty. Royalty. Complete satisfaction with every sip. Faafeiloai atu ma ofo-alofa atu i le faafofoga tapuai a le atunuu. Mapuia i siufaga e pei o le tala e fai i le faga o alii, le tapuaiga maualuga a Samoa. Mai ona ao seia oo i ona iu, paia faale-talalelei, paia faale-atunuu ma paia faale-Malo. Aua e leai lava se pato ma se vave e mafai ona ia autalatala, o Samoa o le atunuu ua uma ona tofi. O le polokalame faapitoa lenei ua faaigoaina o le Soalaupule ma le Alii Palemia. O se polokalame ua tapenaina ina ia talatala ai le tofa ma aumai le auafa talagata i le Afioga i le Alii Palemia i nisi o mataupu e ao lava ina faamanino ma faamalamalama atili aua le nofo silafia e le mamalu o lo tatou atunuu. E loto e na ma le laina, ua tele iuleo eseese ua faafofoga i ai le atunuu. Ia pe taua ia le gagana faafaigofie, o le pole motu mai tua, a ua avea lava ma ala ua mafai ona lilifa i ai finagalo o nisi, ma taitaiina seseina ai le tofa ma le uta i le mamalu o le atunuu. Peitai, ua tapena lenei polokalama e fesoasoani i lau faafofoga tapuai mai. Soalepule ma le Alii Palemia, lea ua maua le laolao ma le avanoa e feiloai ai ma lana afioga i lenei tauafiafi i le maimoa mai a le atunuu. Ia, ofo alofa atu ma faatalofa atu i lau afioga i le Alii Palemia, lau susuga i le Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao. Ia, ua vaeseuga ma tele aso ta te le feiloai. Ae pau lava o se laolao ua aumai e le Alii, ia e toe faataunuu ai lenei polokalame. Ave ia le malelega, Samoa lea ua alo mai le tapuaiga, ia ae le i faagasolo le ta polokalame e pei ona faatulagaina mo lenei afiafi ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Faafetai tele lava Tapuala i lenei foi avanoa le aumaua ua mafai ai ona tatou faafesagai. Te iloa foi ua vaeseuga foi futia ua sola ma aso ua alu. Ia, sa ta fai ai le faiva alofilima lenei o le soa o le pule ma le atunuu. Malie. Viia le Atua i nei taimi uma sa tatou nofo valavala ai foi ona o fuafuaga ma lavasiga a le tagata ia ma le atinaeina o lona aiga. Ia ua pei ua taua le toe taliu mai i fanua, ia ua toe maua ai le avanoa e tatau ai ona faia se faasoa faapenei. Tai. Taua lou finagalo ona o tulaga ua oo foi i ai lenei vaitau, ia, aemaise foi le tauavameaina o le auaunaga, aemaise foi le tautuaina o le atunuu. Ona ua amata ona le manino ia tulaga o lo o agai i ai le faamoemoe o le Malo. Malie. Ia, tainane foi le tapuai mai e Samoa, ae ua talafeuga lou toe taliu mai i fanua. Ia, ma le talitonuga, pei lava oe lava o Samoa oe i lau matau atu. Saunoaga E le tatau ona e toe atua le atunuu. Saunoaga. Ae faafetai i le Atua ua tatou feiloai. Tai. Faatalofa atu ai le agaga faaaloalo, Samoa i lau maimoa mai, paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i ona tulaga faalupe masani. Ia i aiga ma latou tama, tama ma o latou aiga i le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, paia i aiga e fia o le atunuu. Yeah. Ona o le ta uluai polokalame lenei Tapuala, ou te iloa foi lea maimoa mai Tutuila ma Manua. Mo. Ia i tatou uso taufeagai, uso tuofe. Ia ua maua mai foi lenei faatalatalanoaga lenei aso. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Ia, mamalu faale-talalelei le atunuu, ia aemaise Samoa na potopoto i Samoa nei ma atunuu mamao. Malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. Faafetai. Ua ou tau mai nei vaeatu lau Afioga, faafofoga le atunuu. Ua tau faafaigata ona toe sosoo le mea lenei, ona o lenei le itu, o mamalu o le atunuu lea ua tauave e lau Afioga. E moni lava foi i le mea sa tatou amata mai ai, ia pei na o le Vaega Faaupufai. Peitai, o le tofi Palemia, ia o Samoa lea i lona aoaotetele. Ae faafetai o lea lava e maualafia so matou laolao, ia, e faataunuu ai nisi o fuafuaga ma polokalame. Ua tapisa le atunuu, ta amata atu ia lau Afioga i le pepe a le Vaega Faaupufai. Ua tapisa le atunuu i le poloketi lenei. O lenei ua savali i le 6 tausaga o taualaga lau Afioga i le Palemia, tulou, faamanino ia Samoa fuafuaga uma. E leai lava se mea e le i fola ia Samoa i le roadshow po o le faalauiloa. Ae pei o lea ua i ai le foe o lou ulu, ma pei ua agai mai ai faufauga ma manatu o nisi o si a latou mataupu. Ae manaia si nei laolao lau Afioga i le Palemia, ona o lea lava e faamalamalama pea e ua oo lava foi i le Minisita o le Matagaluega, ua sii lona vaa e faamanino. Lau Afioga i le Palemia, ia aumaia lou finagalo. O le a tonu le mea o lea e vaovaogata mai ai lea itu ma lea itu i le pepe a le Vaega Faaupufai? Ia, faafetai mo le fesili Tapuala. I le talitonuga ia mai le amataga, o faiga faavae ia na talanoa ai. Malie. Ma e le i alo foi se upu i le fofolaga o le mataupu i le atunuu. O le atinaeina o nuu ma afioaga ma le atunuu atoa, o le tapenaga lea a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Mo. E le i ai ma se tapenaga na fai e aunoa ma se faasilasilaga po o se taumate o se upu e tau i le atunuu. Malie. O le upu na fai, Samoa, a aumai la outou faatuatuaga, o le mea lea o le a fai. Malie. O le a le mea, o le a le mafuaaga e ala ai ona ese le tatou tapenaga ma mea sa sau ai faigamalo ua tuanai? O le a le tatou mau? Faamuamua le atinaega o tagata. Malie lava. O le aiga, o le faavae atoa lena. Amata mai tama, tina, fanau, nuu, afioaga, itumalo, tau ma le Malo. O le fatu lena o le mea atoa. Ia, o lea lava la sa tatou savavali mai le 2020. O le a le anofale atoa? O le atinaega o le atunuu atoa. Moi lava. O le a le mea la ese ai le faigamalo ua tea ma le faigamalo lenei? Malie. O le faamuamua o aiga. Ia, lea lava la sa tatou vaai ai i le tatou finauga foi o le palota i le 2020. Na tofu lava Vaega Faaupufai ma latou anavatau. Moi lava. A o tatou la, na lilifa tatou i i. E lava na tautino e le atunuu. O le poloketi lenei, o le poloketi a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Malie lava. A omai, na omai laia e tauave e latou. Peitai ina ua maea le palota o le 2021, sa tuu avanoa. Sa tuu avanoa le Vaega Faaupufai i itumalo sa le lagolago. Ia. Manatua foi na alalaga e le sao. E le oo. O fea le... E le oo, e le tupu. O fea le mea mai tupe e fai ai le mea lea? Moi lava. Fea mea sau ai Laauli ma le FAST e aumai le tupe e atinae ai le mea lea? Moi lava. E leai se upu lelei na fai. Pau le upu na folafola i le atunuu Samoa, ua na o folafolaga e leai se mea e tupu. Moi. A o le a le mea na fai? Na tatala le avanoa. Latou uma na talia le poloketi, sa faataitaifono. Latou na tetee le poloketi ma latou le talia le poloketi, sa faataitaifono. O le a le uiga o le mea lena Tapuala? O le avanoa na ave ma le talitonuga ina ia manuia itumalo. Ie. Ae ina ua uma le 4 tausaga lea na uma nei, na matauina ai, sole, Se solomua ia i latou na tetee ma toe ave i le avanoa le faaletonu o le taumafaiga o le poloketi. Ma o lo o mulimuli mai le suesuega tele a le Matagaluega i le aualii uma ia na taitaifono sa tetee le poloketi ma le lelei le latou tauavega o le poloketi. E mulimuli mai le suesuega tele lena. Na ala ai loa ona fetuunai faiga faavae i le taimi lenei ma le tatou tapenaga o le tatou palota i le tausaga ia Aokuso o le tausaga lenei, faapea ai loa le faiga faavae fou. O le tauaveina o le Vaega Faaupufai ma le poloketi i le nofoaiga lenei, o le a tauave ai e le FAST. Ia. Pe malolo lava. Pe malolo le sui tauva a le FAST, o le sui lena e taitaifono. Aisea? O le pola puipui la lea i le mea lea ua tupu mai i le taimi lenei. Puipuiga ina ia sagatonu le finagalo o le sui tauva o le FAST, aua e faatonutonu folau atu lava i le faigamalo, faiga faavae ma faiga e mulimulitai ai le tauaveiga o le poloketi. Tuu ai la le mea lea. E ese le mea e fai atu le Malo ma ana faiga faavae, ae ese lava le mea e gaoia ai le aualii le la. Lea la e tupu i le taimi lenei. Ia, ta mai loa la i le taimi lenei Tapuala, ia lea ua vavao le lalolagi. Ua matuai vavao lava Tapuala. Ua alalaga mai ma taumafai mai lo latou aiatatau, o latou ua faipule, e tatau ona avea ma taitaifono o le poloketi. O le fesili, o fea sa tu ai lona finagalo? Sa lagolago, pe sa tetee, pe sa amuamu, ia pe tau faaleaga. A lena na tatou vaai. E ese mamao lava le anavatau a le HRPP na talai. Ma na latou teena? Ioe. O le latou mau, a omai, e leai se miliona e faia. A sa fai latou tufagatupe. Coca-Cola ea po o le a ea. O le pele, o le pelega ia ma isi mea. E le i ai ma so latou manatu e taua le poloketi. Le poloketi o le atinaeina o nuu ma afioaga. Ia, o lea ua uma ona ou faamalamalamaina, 14 latou. Toafa lea na saunoa i ai le Minisita ananafi. E le i apalai. La ua i faamaumau. O la ua i faamaumau, lea foi na tolaulau. A la lava e pelogia le atunuu. Ou te ofo i nei tagata. Ou te matuai ofo. O isi foi tagata o loia isi tagata. O tagata fai mai e i ai faailoga tikeri maualuluga. O le aufaipisinisi ma isi tagata. A lea lava e pepelo fai mai na apalai. Lea ua faamalamalama e Moe Faauouo le susuga ia Lufilufi. E le i apalai. O le ala lena o le lē filifilia e avea ma Taitaifono. Itumalo o Lepa, itumalo o Falealupo, itumalo o Faleata 3, ia, ma le itumalo o Faasaleleaga 2. E leai la se mea o le a piki ai se isi o latou, ae le i apalai. Faafefea lau Afioga le finagalo o le Taitai o le Itu Agai e le tatau ona alu e faasaga i tagata nei? E faapea mai lona taofi, aua ua i luga o le upega tafailagi, o tamaiti laulalago, tulou. O le a se taofi o lau Afioga? E le o i le mafua ai ona o le le manatu e o ifo. Ia, e tautala ma le faaaloalo, talofa e i le maualalo o le mea ua oo i ai le faatofalaiga a le Susuga ia Tuilaepa. Ua manatua tuumaualaloina tamalii ma latou o lo o tauaveina Matagaluega nei a le Malo. Ua matua solia ai ma Tulafono taualoa o amio taualoa a le Palemene. A le Palemene. Se ua e faafofoga i upu lea ua fai. Tamaiti. Lea ua tau tamaiti le aufaigaluega a le Malo. Faauluuluga o Matagaluega, lea foi ua tulou lava le upu lea na lafo e le Minisita e faavalevalea ia le Afioga i le Minisita. Ua matuai le mafai ona faavasegaina i lona mafaufau faatagata o lea sa matau o ia o le tagata matua o le Palemene, o ia foi o le tagata ua lava lana tofa, ua leva ona taitaia le atunuu, a ua na le iloa le mea e vase ai le laina o lona faaaloalogia o isi tagata ola. Ua matuai momoli mai lava i i le ituaiga tagata o lea ua i ai Tuilaepa i le taimi lenei. Ova le mafaufau, Ova le le migao, ova le le popoi upu ma tala o lea e lafo le paia ma le mamalu o le atunuu. Faafogafoga pea le atunuu, ma e maitau pea Samoa i upu ma tala. Ioe. O au lava ia Tapuala ou te lava tatali, leaga ua ou masani i le mea lea o le faaleaga mai o au. A o le le mafaufau la i le atunuu ma le le mafaufau i le aufaigaluega a le Malo, ou te le talia. Ioe, ma ua maimoa le atunuu e pei ona ou fai atu, ua avea le le filifilia o ia mai le toafa lea, ia ua vase ai le pele. La ua fai le tiute e le Komiti Faafoe. Lona lua, o le toalima lea na apalai, ae o atu ma tusi tetee, e le o filifilia foi. O le a le mea o le a filifili ai e apalai ae toe tetee? O fea e vase ai le laina o le apalai ae toe tetee le poloketi? Ia lea la ua faamau i ai, o ese latou. E le talia foi e le Komiti. Ae na o le toalima lava lea na momoli mai. O le toalima lea, na apalai e aunoa ma ni mea e pisipisia ai lo latou talitonuga, o latou e lagolago i le poloketi. Lea la ua filifilia? Lea ua filifilia. Lea e i ai le Fale Vaimauga 4, o lea e i ai le Vaimauga 2, o lea e i ai le Faleata ma Faasaleleaga numera 3, ia ma Safata, Safata 2. O latou la ia, o la ua Taitaifono. O le amanaia lena Tapuala pei ona ou fai atu, e taua le aumai o tagata ua lagona, o lea la aumai e lagolago. A la i ai faatasi ma le Taitaifono a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, latou te galulue faatasi. Afai la Tapuala e moni le alofa i le taimi lenei e tautua le itumalo ma atinae le itumalo, omai loa laua e galulue. O le mea lena lea ua i ai. Ua omai faipule nei e toalima o le HRPP ua latou talitonu o le manuia o latou itumalo lea la aumai e fai. Tuufaatasi loa lea ma le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia o loa lea e tapena le manuia o le la itumalo. A o le toalima lea ma le toafa lea, ia o lea la ua faapepe i, leaga e le tatau ona filifilia ni tagata e faatautee i le atinaega o le atunuu. Lau Afioga i le Palemia, ia aua o tupe lea o le a totogi ai le Taitaifono ma lona ofisa ma latou uma nei, o tupe a le Malo. Lona uiga o tagata faigaluega a le Malo, i se isi ona faamatalaga. E mata la e talafeagai le mea lea e finau mai ai itumalo e tofi mai e latou, a o tagata faigaluega a le Malo e totogi e le Malo. Ia, tulou lava le isi vala lena lea ua ou vaai atu. Ua amata ona agai mai e faauiga sese faiga faavae a le Malo ma le pulega mamalu a alii ma faipule. Malie. E na ona ou faamanino lava le paia e o Samoa, le paia o aiga ma faleupolu o tofiga ma le tatou itumalo uma e 51. E leai, leai sou agaga ou te faataumatatao pe ou te faatautee i le pule mamalu a alii ma faipule. Malie. La ua taatia le va faafeagai ai o le Malo ma le pule mamalu a alii ma faipule. Yeah. Ae a taunuu mai loa Tapuala i le atinaega o le atunuu, o le mea lena e taulamua ai le faaiuga a le Malo. Malie. O le a le filifiliga e aumai e itumalo, lea na filifili faipule. La ua saofai le faipule e avea ma tofi o le itumalo. Ae a faatulaga la atinae a le Malo, ona malilie lea, o faiga faavae a le Malo e tatau ona mulimulitai. Yeah. Lea na ou faamatala atua, e tau solomusa i faipule a le HRPP na tetee le poloketi i nofoaiga lea na uma nei, le leaga o le faatinoga o latou galuega. La e mulimuli mai. Faaaoga sese tupe i taimi o le palota. O itumalo ia na ou vaai o malomaloa o latou sui i tai i Petesa, ia na oo uma mai matou feiloai. O lau upu na fai i ai, soa le pule. O e talanoa, ona omai laia tatou faasoa ma mea. A ou vaai atu, ua ese la le mea ua agai i ai. Ia, na o le gaualofa lava. Aua e le mafai, le mafai e le HRPP ma le Taitai o le Itu Agai na faia se faaiuga i mea la e mananao ai. Moi lava. Pe la mai le Tulafono. O le Malo e faia le faaiuga o le mea la e mananao ai. O le faatulagana atu la o faiga faavae a le Malo, e tatau ona mulimulitai. A faapea lea ua piki atu e le Malo le Taitaifono, malilie paia o itumalo, ua talitonuina e le faigamalo tagata ia ua piki atu, e lelei ai le itumalo. Ma o le tagata faigaluega a le Malo. Ma o le tagata faigaluega a le Malo. Ia, a ua ou vaai atu i le mea lea ua fai, oka, ua faaoloataua, Samoa, e tetee Laauli ma le FAST i pule mamalu a alii ma faipule. Tulou lava le gagana, e leai se mea faapena. Ae o lo o i ai le tofa ma le faautautaga i le pule mamalu a alii ma faipule, ia mulimulitai le mea ua avatu e le Malo mo le atinaega o le atunuu. A o lea o le a taumafai mai e mimilo atoa le faamoemoe o le Malo, ina ia fai ai la le mea lea, ona tatou toe foi lava lea i le mea muamua. Pe tetee, tetee, tetee le sui o le HRPP ae sau lava Taitaifono. Ona alo lea, na tatou toe foi lea i le mea na tupu i le nofoaiga lea na uma nei. O le leaga o le poloketi, ae toe ave ai le kaka leaga na te faasoa le poloketi. Ae safo ai le itumalo. E le talafeagai. E leai se mea lelei a le itumalo e aliae mai pe a toe sau lava le tagata na malomaloa le tau faaleaga ma le tau faasese ma le faalumaluma ma le tauemu i le poloketi. Taimi lenei, o lea ua aumai, tulou lava, aumai le sui o le Vaega Faaupufai e agaia le Malo ma le sui o le FAST, ona mautinoa loa lea e le Malo, ua saogalemu le poloketi. E leai ma se fesili e tasi Tapuala. Aisea? O lea ua i ai le lima o le Vaega Faaupufai e puipui ai le poloketi. Ua le tuufaua la pei o le mea lea sa i ai muamua, ua alu lava ia e fai lana, po o fea e fai ai lona, lana fuafuaga ma mea uma faapena. Ae pei o le auga atoa lena. Malo faafetai. Atonu e le uma ia ta polokalame ma faatalanoaga ma lau Afioga i le Palemia, soa le pule ma le Palemia. Ae ona o le tatou taimi e utiuti foi, e fai alofa atu foi i lau Afioga. O lea la ua taoto la i paga le mataupu lenei, atonu foi o la e faamasino le atunuu. O lea ua agiga le finagalo o le Minisita o Tupe Maua, ia po o le Minisita o lea na feagai tonu ma le tatou suesuega foi lea na fai. Ia ma aumai ai lau o le mataupu, e tele le faaletonu. Aua o lea faapea mai ia le la itu ia ma i latou sa i lena nofoaiga, e leai lava se mea o faaletonu. A lea ua fola manino ia Samoa ma ua i luga o le upega tafailagi. 17 mataupu e le i oo i ai suesuega, 13 ua aumai, e tele lona aafiaga. Lau Afioga i le Palemia, o le atunuu lea e tapuai. O le a se silasila a lau Afioga ma le Faigamalo i se faiga vave e mafai ai ona fai le mataupu lenei? Sa fai lau upu i le feiloaiga ma le 51 itumalo i le aso Lua o le vaiaso lea na tea atu nei. Ona ua afea le tulaga lea, po o fea ua oo i ai le tatou forensic audit. Malie. O lau upu na fai, sauni lelei mai. Aua o lea na sau faasilasilaga, ia, ua fiu e pepese ma fai suesuega, e leai se mea o faaletonu. Mo. O le upu lena lea na fai. O fea ua fai i ai? O lau upu na fai, ia outou sauni lelei mai. Ia, o lea lava la na ou tapa ai loa ia le Afioga i le Minisita o Tupe Maua, sili loa la lou sau loa oe faamatala. O lea lava ou te faamatala, a lea e malosi mai le saunoa mai a Tuilaepa, e sese tala ia ou te tautala atu ai. Ua fili e le Kapeneta le Komiti Faapitoa a le Kapeneta ina ua tau mai i totonu, o lea e meme faapenei le forensic audit e leai se mea o faia i ai. Ia. Saini foi le sa avea ma Minisita o Tupe muamua fai mai, e leai se mea o faaletonu. Ua okay le lipoti. O le vaai a le Faigamalo ina ua tatou taunuu i totonu, tele le faaletonu. Malie lava. Ia lea la ua tatou faalogologo i ai. E leai ni faamaumauga o tupe na ave. E leai ni lisiti o le faamoemoega o poloketi 10+ lea na tapena. Ioe. Ua matuai na atoa le, masalo pe 2 masina na tuu le Komiti Faapitoa le Kapeneta e o e toe vailiili lelei le forensic audit. O faaiuga ua fai, e le o se faaiuga a le Kapeneta, fai ia i lalo o le va o le Minisita sa saofai ma kamupani sa i ai konekarate sa faatinoa. Tele le suesuega lea ua taatia i le taimi lenei lea ua faasolo ia le tapenaga. Ioe, ia ia te au ia o mataupu lea na ou aafia ai, o le falepuipui ma le pa o le falepuipui. O le mafuaaga lena na alu ai lau asiasiga i le vaiaso lea na tea atu nei. Ia. Ou alu se i ou vaavaai po o le a le tau na fai uma ai le falepuipui. ma foliga lea faatoa ou oo e vaai le falepuipui, po o a foliga o le falepuipui. Pe faamata o le ituaiga tau lea i lau tilotilo faaletagata. La lau vaai i le pa na fai, o a foliga o le mea la na fai. Ia ma lea ua ou tapena lelei au ia o le Minisita o Leoleo ma Falepuipui, e toe aumai uma la i luga le tupe na alu ma le tupe na faasoa ma taualumaga o la e i ai foliga o le falepuipui ma le pa na fai. Ia. Ia, ou te le fai atu Tapuala. Tulou lava le faafofoga mai a le atunuu. E le taitai talafeuga le faaupuina o tupe ia na faaalu ma foliga o mea la na fai. Ma ua uma ona fai le faaiuga a le Kapeneta, aumai loa i lima o le Loia Sili ma le Matagaluega o Leoleo, faataunuu ai loa le tatou mataupu i le mea e tatau ona tuu ai. Ua lava aso ia, lea e i ai le Tulafono a le PSC, a e le faamaoni ma e tagovale i tupe a le Malo ma fai nisi mea piopio, ona pai lava lea na o le $1,000 e faasala ai oe, ia ma faatea oe pe toe faafaigaluega oe. Ua lava. Lava. Taimi lenei, o le afu o le atunuu lea e taumafai e faapulapula atu. Ma e leaga o lea e pisa mai lava. Ia. O a mea tou te o e suesue, o la sa lelei mea uma sa fai. O a mea tuuaiga sese ia sa fai, o lea sa faapea ma faapea. Lea ua saunoa ia pauga o se tasi o tama fanau a le atunuu ua lava lona silafia. Ia, moi lava. Ma o le mafuaaga lena na ou filifilia ai pauga e avea ma Minisita o Suesuega Faaokita ma Suetusi, ona e mafai ona tali mai le ituaiga taimi lenei i le mea lea. Lea la ua faasolo, ma e na o le 10+ mea ua fai, ae le i suesuea le isi 10+. Ma isi mea fou o lea na lau lava i o. Ma e le mafai, e le mafai ona toe tuua le mea lea. Leaga foi a le faasaoa mea ia Tapuala mo le atunuu, e uma le olaga lenei o tatou o ai i le mea lea o le le popole i meatotino a le Malo. E uma le soifuaga lenei o tatou o ua normalize. Ua avea le mea sese ma le mea le faamaoni, ia salu age i lalo o le kapeta na e tuu ai po o ai faia. A lea lava e pese mai lava. Ia, o lau upu lena na fai, sauni lelei mai. Ma e le toe taumuaalo le Malo. E pau lea o le auala e tatou te o ai e faatulaga le tau sao e fai ai galuega ma ia atoatoa le tapenaga mo le Malo. Aua silasila i le taimi lenei, vaai le auala la ua uma ona ou faatonuina le Sui Palemia ia Toelupe, fai se fuafuaga i le auala la i uta i le mea na tatou finau ai foi. 14 miliona ae na o le 4 kilomita. Le auala lea e alu atu i Siumu. O le a faapefea ona fai lenei ituaiga mea faapea? Na o le 14 miliona ae 4 kilomita. Ae se i outou silasila la i le auala na fai. E le taitai auau, a o a? O faamanuiaga ma tupe ia a le atunuu sa tatau ona posi lelei ma vaai. Ae sau le taumafaiga o galuega, pei lava e 7, 8 miliona le tagata na ona o e vaai le galuega. O le a la le fua vaaia o le mea lena? E le talafeagai. Ma o lea lava e auauai mai luma, o lea o le a faasolo. Afai o le vaega muamua lea ua tapena i le taimi lenei, lea ua saunoa le Minisita o Suesuega Faasuetusi, ia ma o le mea lena lea o le a tatou alu ai. Ae le iloa po o le tasi lea feau o le mea lea na tupu i le va ai le fogavaa i le Vaega Faaupufai. Ona le iloa po o lea e i ai ma le isi aualii ia ua o ese e aafia i le mataupu lea. Tapuala, o tasi nei vaega sa matou feeseeseai ai i le taimi o le pulega o le faigamalo muamua lea na matou omai ai. Na ala ona faapasi e le faigamalo tausi le mea leaga e aafia isi o latou. Ma e leai se isi e alo. Lea ua fai atu lau tala lea i le faafofoga mai a le atunuu. E le taumuaalo le Vaega Faaupufai i le taimi lenei. O ai uma sa piopio ma le sao i le faiga o poloketi ia, e le mafai ona taumuaalo i le taimi lenei. O a uma mea ia na tau, ma e tele mea o lea e gasolo mai lava tagata. O mea e avatu e fau ai le uafu, a ua o fau ai latou fale. Ioe, e le natia. La ua oo uma mai lava. E totogi e le Malo a latou kamuka ma latou tagata lei tiles ma le faiga o latou fale. Ae tou te vaai, e le mafai ona toe ufiufia se mea. E oo foi i faaiuga na le oo i le Kapeneta ae fai i lalo, fai i lalo o Ofisa Sili o Matagaluega ma latou na ai filofilo i galuega. A o le mea sili ona faanoanoa, o isi o Minisita ma Minisita Lagolago, e i ai poloketi tetele ia e faaletonu. Falepuipui, na e aafia ai. Aafia ai e sa Minisita, le fausiga o Falepuipui. Malae vaalele la i tua i Tiavea, aafia ai Minisita Lagolago. O le keke la na lea sa palu. Ioe, e le maua faamaumauga. A lea ua saunoa ia Pauga. E i se mea. Ae avatu, ua le tusitusia i latou tagata i le focal point, point of contact, a Matagaluega. Ua le tusia. La ma ua le tusia ai. Na fai e se iku ia arrangements ma deal o mea ia na fai. Lea ua faasolo. O mai ae tali mai, e le taumuaalo. Lea ua ou fai atu lau tala lea, o le upu lea na fai i le Kapeneta. O mea uma ia ua maua i le taimi lenei, lea o le a faasolo i lima o le tatou Loia Sili fou. Lea ua tapena, ina ia matua oo i ooooga, po o ai tonu lea. Afai foi e omai ae lavelavea ai nisi o le aufaigaluega a le Malo, so be it. Ioe, na ala ai ona mafua ona soona fai faaiuga faapenei lea na tapena. Ia lea la ua tatou matau i le taimi lenei. Faafefea ona fai galuega le mea la i tua, 14 miliona, 4 kilomita, a o auala la e tatau ona silasila i ai Samoa mo le isi 50 le isi 100 tausaga. Ou te le iloa po o le a le umi o le value o le auala la le mea la e i ai. Ma le mea la lenei o le taupule, ua pule mai tua ia le faiga o galuega. Aisea? Ua faavaivai le tatou Matagaluega o Galuega, tatou le MWTI. Ua leai ma ni inisinia tomai faapitoa latou te taupuleina tau o galuega a le Malo. O le a le mea i le taimi lenei? Ua outsource i tua. O le a lava le mea e sau ma le konekarate, o le mea lena o le a tatou alu ai. A o le faatulagaga i galuega a le Malo, e pule le Malo i le inisiniaga o galuega, pe auala, pe taligalu, po o le a lava, ona omai lea o kamupani tumaoti e tender i luga o le mea e tapena e le Malo. O le a le taimi lenei? Leai ma ni inisinia lelei e tau faatulagana le tatou Matagaluega o Galuega. Le faatoa amata nei ona tauao manogi e aumai le aufaigaluega o i ai le tomai faapitoa latou te matimatiina ia faamalosi le Matagaluega o Galuega. Pei o le mea lea ua fai nei i le tatou Attorney General. O le a le mea na i ai nei? Ua o uma loia faigaluega i lalo o isi Matagaluega, ae tiai le fatu o le mea. O le a le fatu o le mea? O le fautua i le Ofisa o le Loia Sili a le tatou Malo. E lau sui faiga faavae, aumai uma lava loia o lo o taape i lalo o pulega a Matagaluega Faalapotopotoga a le Malo, se i toe fau le anofale lea o le fautua sili lea a le tatou Malo. Faapena foi la ona tilotilo i le mea lea e tupu i le taimi lenei, i inisinia a le Malo, e tatau ona fau atu i i le tau o galuega, taugofie ma le atunuu, toe lelei le vaaiga. Malo, faafetai. Taua lau Afioga le lau asiasiga i le falepuipui. Ia, lea foi sa molimauina. E pei e ese foi lagona o lea nofoaga. Ia, aemaise o lo latou tali mai i lau Afioga. Ia ma lo latou faapea mai, o se taimi muamua lea ua afea ai latou e se Palemia. Ia, e pei e foliga mai o lau asiasiga ae i ai se feau taua na e afio e momoli i ia foi uso ma tuafafine o lo o nofosala ma tuli o latou faasalaga lau Afioga. O lau fuafuaga mo le lumanai ia te au o le Minisita o Leoleo ma Falepuipui, o lea e taoto le loma, o le a le mea o le a fai i leoleo ma falepuipui? Pe o le a vaelua, ese le Komesina o Leoleo, ese le Komesina o Falepuipui. O le a le mafuaaga na ala ai ona lilifa e tatau ona tapena lelei le falepuipui? Aisea? E uma lava le olaga lenei o i ai pea tulaga ona o le tausalaina o tagata mo le agaiga mo le lumanai. A o lau matau, na ou alu ou te tilotilo po o a foliga o le mea la e i ai le auaunaga a le Matagaluega mo Falepuipui. Aemaise ai la le aafiaga o le maliu lea na Aafia ai le tagata taofia, Tapuala. E le lelei le mea lea o le tagata la e taofia o loma faaiuga o faamasinoga ma mea, ae fano soifua o se isi o. O le a la le upu e tau mai? O lona uiga e le lelei le puipuiga a le aufaigaluega a le falepuipui. O le a le mea na aumai na mafua ona tupu? Faafefea na tupu? O le a le auala na mafua ai? O le a le mea la e le o atoatoa? O lava le aufaigaluega? O lava latou equipment? Faafefea na vaai? E tatau ona i ai le camera e tilotilo i potu ia tagata ia taofia. 24/7 e vaai e foia se mea faapea e tupu mai. O lau alu la Tapuala, ona ou fia tilotilo i le anofale. Lea na ala ai ona ou alu i Olomanu, ou vaai ma ou tilotilo. Tele le mea e tatau ona fai. O auala ou te le iloa pe faafefea ona ola se pagota e avatu se mai e ave i le falemai. Ua leaga auala. Ae oso foi auala i totonu o nuu ma afioaga, e i ai le faaeteetega i le feoaiga i ituaiga mea faapea. E ou alu atu i Tanumalala, e tele mea na logo mai au e le o lo o avea ma Komesina i le taimi lenei, mea fia faaleleia. O le auala, e soli toatele e le au lisi uma la e i talalagi o Tanumalala. E leai se malupuipuia o le falepuipui i tulaga o mea faapea. Ou te alu atu na o le pa lea e taamilo ai le falepuipui, o le mea lena e tau o le falepuipui. A o le lotoa atoa, people can walk in and out. A o fanua o le Malo. A o fanua o le Malo ua uma ona allocate mo le falepuipui. O lea la faatoa ou alu atu, faatoa aumai uma e le pulega o le falepuipui mea tatau ona faaleleia mo latou. Manaomia nisi tagata faigaluega, manaomia ni ituaiga tulaga o trainings. A tupu mai se tagata ua oso se mai pe tupu se faalavelave, pe maua atu tulou lava ua fai se mea ia te ia, a la e i ai le avanoa e mafai ona laveaiina le ola. E le i leva tele na maua atu le isi tamaitiiti na ave foi e taofia i tua, ua lelemo i lalo o le, o le kaloge vai. I le vaai la ma le tilotilo lata mai Tapuala, e tatau ona gafataulimaina e le Matagaluega o Falepuipui, le Falepuipui. Falepuipui lava ia e tatau ona i ai le isi faamoemoega lelei mo le lumanai. A uma ona tuli lou faasalaga, ua e sau ua e faafouina. E le o mafai ona faatinoa le mea lena i le taimi lenei. Aisea? O la lava e tauave e paogata le falepuipui o le falepuipui. La e tauave e leoleo le falepuipui o le falepuipui. A o le mafaufau ia i le tulaga o le tagata o le toese, e tatau ona i ai le isi laasaga mo le faamoemoe ola o le isi opportunity mo ia e mafai ai ona maua lo si ona olaga fou, rehabilitation mo ia mo le lumanai. Ia, o lea lava la e faafaatulaga, aua lea e filifili, o la ua uma ona taoto le Tulafono. Pau lava le mea o le vaelua, o le a le mea o le a fai, pe mafai e le falepuipui ona tauave e ia na o ia. A o le faalavelave, na alu lava le solaaga tele foi lea na alu, na toe tapa mai tai leoleo e o atu e pue mai pagota. Talu ai le tele o le tupe na avatu e fou e lele. Ia aua na ua oo lau afioga i ai le. Ia, e le natia, e tele mea e tatau ona faaleleia. Ma e le laitiiti le galuega o la e ta te vaai i ai ta ia i le aufaigaluega. E faafetai ai lava i le tulaga o le galuega o lo o fai e le o lo o tauavea le pulega. E le laitiiti. Peitai, e tatau ona faaleleia mea uma i le tulaga talafeagai ai. Ia, ma le mea lea sa ou vaai Tapuala, o le tele ia o le tamaoaiga e maua mai i le falepuipui. Leaga foi e 500 le labour force lea i uta. E matuai turn around as one of the biggest commercial farmer le falepuipui. Lea na tatou atu i Olomanu, ua tatou vaai i talo ia na foai mai mo tatou i le aso. E matautia le io lelei o mea e mafai ona produce e le aufaigaluega. E tatau ona lava latou lafumanu, lava mea fafaga, lava mea mata, fualaau taumafa mata ma fualaau faisua. Ia, e tele le tupe e le toe faalagolago mai le Malo, ae ave latou container talo ma latou mea faatau e run ai le falepuipui. Malie lava. Peitai, e le o faia le mea lena. Sa talosaga mai e tatau ona vaevae le fanua, le 600 eka lea na fai, e tatau ona vaevae kolosi auala e faigofie ona fai ai le tatou plan lea e fai nei. Fai le poloka koko, fai le poloka niu, fai le poloka o mea tuaolo, fai le poloka o mea fafaga o povi ma mea faapena. Ma e E le tau suea o le 400, 500 le manpower la i uta. E mafai na turn around uma e tele ai le atinaeina mo le falepuipui. Manaia. Malo faafetai. Taua le finagalo o lau Afioga, ma e te iloa foi ua manino i le faafofoga mai o si o tatou atunuu le isi lea mataupu taua. E i ai le isi pepe fou a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi lea foi ua tapena. O le vaalele. Ia aua e ua alu la paeaiga o vevesi mai le la itu e fai se vaalele. Ae fai ane le palota e leai se mea e aumai i le latou anavatau. A lea na e fola manino i le tatou savali, o lea la tapena. Ia se aumai se tala lata mai, aua ou te iloa lea ua uma ona e saunoa o le a faataunuu. Ia a o la e faafogafoga foi aua o le toatele o latou i fafo, o lea latou te talisapaia. E oo foi i le aufaipisinisi i totonu o si o tatou atunuu. O le aso na fai ai le fono lona lua a le Komiti Faapitoa Filifili a le Kapeneta. Fa'i mai ai i latou ua i ai le faatuatuaga e omai e faagaioi ia le kamupani vaalele. Le a le tatou mea o le a fai? Malie. Tapena le tatou lua vaalele, tapena le faatauga o tatou vaalele fou, tapena le tulaga o le anofale, engineer, ave vaalele, tapena le tulaga o le sailiga o tupe e faatau ai le vaalele. Lea ua uma ona tatou tautino ia Samoa, o le tatou vaalele lea o le a fai, o le vaalele a Samoa atoa. Malie. O upu nei na ou fola lava i le atunuu, e le mafai, le mafai e le Malo ona toe atinae na o le Malo le Malo. Manaomia le pule mamalu a alii ma faipule, manaomia le Ekalesia ma le Malo, ona omai loa lea tuufaatasi. E le la na fai le tatou tala faataitai i Samoa, o le a tatala le avanoa, e tou te omai, e tou te aafia o outou le pulega o le vaalele. $500 le tatou tupe maulalo. A fia maua le faamaoniga, e matautia le mea la e tupu i le UTOS i le omai o tagata, ua fai le latou tai 500 mo Samoa lava ia. Ma le tele o isi tagata, o isi tagata e le o ni tagatanuu o Samoa ma investor, ua faaali mai lo latou interest e omai e aumai le latou tupe. O le 500 le tupe maulalo. Luga, pule le tagata ia le mea agai i ai. A o le faamoemoe i le mataupu lenei Tapuala, o se faiga fou, tatou te omai faatasi i le atunuu. Aua ia ne i toe faia le mea lea, se o mea a le Malo o mea fai tele. O le avaga o le Malo e o latou e fai. O le a le mea lea ua tatou faia? Ua avatu e le Malo le $2 miliona i tausaga uma e atinae ai le itumalo. O le a la le mea e tatau ona fai? Faasafua le pulega o le Malo i tagatanuu uma o Samoa. E ua tatala. Ma le isi mea lea e le mafai ai e se isi fetuunaiga o le lalolagi, o le mea lea, o tatou loto faa-Samoa, o tatou e ona le vaalele. E te talitonu mai lau tala Tapuala, o le taimi lava e te tuua ai lau $500 i le vaalele, e te le toe lele i se isi vaalele o se isi lava kamupani. O lou lava lea lagona. Ou te alu e lagolago le vaalele o lea ua ou invest i ai. A o le mea lena, e matua lilifa ia tatou, o tatou sootaga. Ekalesia, o nuu, aiga ma itumalo, ia, ma le faasologa. A tau ni tagata, tulou lava, o lo o manuia ai le Air Fiji ma le Air New Zealand, o tatou. O le a mea e mafua ai ona felelei mai vaalele i inei? O le feoai o le mamalu o le atunuu. O lona uiga, ua tatau ona tatou tilotilo i le isi auala fou. O le auala fou la lena. Tatou toe faafoi o le tatou atinae lea o le a fai faatasi. O ai lava ia, e agai mai e fia lagolago, tatou lea. Ia ma o le tatou vaalele. O le 8 vaiaso lea na ou taotooto ai i Niu Sila, e matautia le fai ifo o le mamalu o tama fanau o le atunuu. O la e faigaluega i isi kamupani vaalele. Pailate, inisinia, air hostess, tagata sa faigaluega le tatou vaalele. A ua sue le mea o la e kaka ia ona ua gau le tatou kamupani vaalele. Lea ua aumai le latou talitonuga e omai e toe faatulaga le tatou kamupani. Ma e matua leai se masalosalo Tapuala i le tulaga o le le iu lelei. O lea ua faatulaga o le masina lenei o Fepuali, e alu ai le malaga faapitoa a le Afioga i le Minisita o Tupe ma lana Minisita Lagolago, UTOS ma le auvaega uma i le Matagaluega o Tupe, e o e lesitala uma mai tagatanuu o Samoa, Niu Sila, Ausetalia ma Amerika. E fai le tulaga o le lesitala aloaia, tatou e faapena. O le mea lenei o le fai mai i luga o online ma isi mea, se e le o le mea lena e masani ai Samoa. O le vaai mai lava ua o atu. Ua o atu. Ia ma e i ai le tulaga o le omai e lesitala ma le talitonuga o lea ua faamaonia lana faamoemoe. Ma lea ua tapena. Ma e leai se masalosalo i le tulaga o le la amata i le faaiuga o le masina lenei, fai le tatou lesitala i Aukilani, Wellington ma Kalaisiteti. Le isi masina tatou faasolosolo atu i Ausetalia atoa. Brisbane, Sydney, Melbourne. Ia, le isi masina tatou faasolo i Amerika le mea o lo o nonofo ai le toatele. A lea la amata. O le faamoemoe lava ia Tapuala ia faaosofia moealuaga i le atunuu. Ioe, e ui le e ui le tau faaleaga, e se vai upu loa fai mai, mai ia kisi le le laulima se laukala. Se o ke ofo. E le kalagoa, e le kalagoa ni mea lelei. Ma le kalagoa ni mea manuia ai le atunuu. A na o le faaloa tau leaga. Malolo lelei. Afai e le i ai se latou tofa i le mea sa alu ai ma gau le tatou kamupani vaalele, ia, malolo lelei. Ioe, aua ne i maumau fua le omai ma ni latou tai 500 ae e lalamua mai lava le loto eleelea. O le mea lea ou te tau fai atu ai lau Afioga, ia aua o upu foi ia na fai i le miliona. A, ia se mea foi fai mai e le a ma le a le vaalele ae omai foi toe vevesi mai o latou e tatau ona pulea ma feoi i le galuega i le vaalele. A, o sauni ai le Malo e tali atu i ai aua e faapena le mea lea ua tatou vaavaai i ai. Ou te faatusaga le taimi foi lea na fai ai le faaiuga a le tupu o Solomona, le pepe foi lea na maliu. A, ia na avatu la, o i ina la e te iloa ai le tina moi o le pepe. A, le fafine faomea gaoi le pepe si loomatua lea na avatu i luma o le tupu. Ia le a le faaiuga a le toeaina na fai? Aumai le pepe e vaelua. Faapena uma le mea lea. A o i ina tatou te iloa ai, ola faafoliga ma tagata e omai e tau taaalo, tulou lava. O le manatu ea o nei tagata e valea le atunuu. Tulou lava. O le manatu ea e alalaga, alalaga, alalaga e leaga ma le talafeagai. A o lea ua toe alalaga mai, sa tatau ona piki matou. O le, o le se tau faamama mai le tatou mea lea e alu. Malo. Afai lava na latou saunoa i le tulaga o le tetee, ia tatao ai pea lo outou tetee lena. Ia ma tautau mai pea i ina. Ioe, nonofo ai pea i ina ma faatulaga ai. O le agaga ia Tapuala faagaoioi le atinae o le atunuu. E le iloa pe na o latou lea la aina ai le Air New Zealand ma le Fijian Airways. Oh. Ia, o le komiti, o le komiti, o le komiti lea ua filifili, tulou lava, ua i ai ma tama fanau a Samoa sa mamafa le latou faigaluega faatasi ma le Air New Zealand. La u le taua igoa. O lo o i ai ma tama fanau a le atunuu o lo o mamafa le latou lagolago i le Fiji Airways. O le tautinoga ma le upu na fai, omai e silasila ma vaai po o le a le isi fautuaga tou te aumaia mo le faaleleia o le tatou vaalele. Ia, a o le tulaga lava ia i finagalo ma manatu ma lagona o latou o lo o faatautee, let it be. Malo faafetai. Lau Afioga ona o le taimi faatulagaina, ia e manatu e fai alofa foi, o lea e toe maua foi le isi talaolao ma le avanoa. Ta faamuliga ia le tapenaga o faiga palota laiti, ia aua o lau Afioga foi o lo o seei o le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Matau atu ia Safata ua lata i le 4 sui. Ia, o Salafai o lo o tasi. O le a se finagalo o lau Afioga o e alu lava i le mea masani e faasolo ia le feiloaiga ma itumalo, a o se a tulaga o i ai tapenaga a sui lau Afioga? O le faatulai mai o faiga palota laiti, Samoa ma lau maimoa mai. A maea faiga palota laiti, o i tatou te faamaonia ai le mea o lo o tulai ai le lilifa o le lagolago a le atunuu. Malie. Mea lea e ese lou faataua. E na o le 14 nofoa la i o. Ae 30 nofoa le i nei. Ia, ma le isi toaono, le isi vaega maua le 51. Ae foliga mai le mea lea e tapena, o latou la e i ai le majority o le Palemene. O lea ou te tatalo i le Atua, ina vave maia le iuga o le faiga palota, e toe silasila ai Samoa i le mea lea e taoto ai le finagalo o le atunuu. Leaga lea ua o nei e faaoloataua le finagalo o itumalo o lo o i ai le fuainumera maualalo o le lagolago i le atunuu. E pei e foliga mai o latou la e i ai le pule. Ma o lea lava ua oo mai lava upu, le mea lea ma le mea lea ma le mea, ma le taufaasese. Moi lava. Lea ua tapena nei o le faiga palota a Safata, ia ua ou vaai i le tulaga lautele. O latou uma nei e toafa lea o suli faavae uma o le Vaega Faaupufai. E le mafai ona ou fai atu i le isi e nofo ae aumai le isi. Ua uma ona ou taua i ai le faamoemoe. Fai atu, vaai, vaai le tatou palota ne i mea ane ua salalau, ia ona le maua lea o le fuainumera. Ae ua ou loto tele ma le Vaega Faaupufai, leaga e le fou le mea lea o le toafa toalima o tatou tagata ae sau lava tatou te malo. Ia, moi lava. Lea ua tatou iloa le, lea ua tatou iloa le mea o lo o lilifa i ai le lagolago a le atunuu. Ia lea lava la ua ave le faatuatuaga, lua sui alii, lua sui tamaitai, lea ua faasolo. Faapena foi la le tulaga o le tatou faamoemoe lea mo Savaii. Mo Vaisigano 2. Faamoemoe mo Vaisigano 2, o le finagalo o le itumalo Vaisigano ia Lealuga ma Sataua, e tatau ona sau le latou sui e lagolago le Malo. Lea la ua faatino. O i foi ou te iloa ai le tofa a le itumalo, e le fealoalofai. Ia, pe femoumouai. Ma e tatau ona latou silafia, o le saofai o le latou sui i le faigamalo, e maua ai faamanuiaga atoatoa, e le taumatea pe tau faatalitali. Ia, o lea lava la ua ae le tofa ma le faautautaga i le Afioga ia Motuopuaa, faamavae aloaia tusa o le Tulafono, sau loa i totonu fai. Ia lea la ua tapena. Ma e leai se masalosalo e tasi, o lea ua ave le lagolago atoa a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, i le sa alu faatutoatasi i lena taimi, ona o le finagalo o le itumalo. Ia a o lea ua uma le faiga palota ae finagalo le itumalo e foi mai, pau le tala ona o le auala i le Tulafono, lea ua faatino ai le faamoemoe o Motuopuaa. O tapenaga lava ia o tapenaga masani, e fai le feiloaiga ma itumalo. O lea la e fuafua o le aso 20 ma le aso 21. Masina lenei. Masina lenei. Ae 27 ai le palota. Ua tapena le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e feiloai ma le itumalo o Safata. Ia foi le Aiga Malosi, ia Falefa o Ulugatanifa, Nofotula ia Safata ma le itumalo, e feiloai i le aso Faraile. Ia, i le itula e 9 i le taeao i le nofoaga masani lea e faapea mai lava o le hall a le EFKS i Safata. Saanapu. Saanapu. Ia, ona maea mai laia i le aso Faraile, ona usu loa lea o le vaausu e, Salafai. E faatino le faamoemoe mo Vaisigano Nu.2. O le faamoemoe lava ia, o le feiloai ma le itumalo. E matou te le tulou lava, matou te le talanoa i le itumalo i luga o upega tafailagi ia ma televise faasalalau. Malie. O au o le Taitaifono, o au o le Taitai o le Malo, ma le Vaega Faaupufai ma le Kapeneta, e o e fesilafai i fanua. Siulepa ma ona tua, Togamau ma ona tua, Faupapa, e o e fesilafai ma fai le tofa. Malie. O lou lena talitonuga. Ma e i ai le faamoemoe i le tulaga aloaia, o ala na o mea Tapuala. Moi lava. Aua e le faia e se auala upu o le itumalo, e le faia foi e se auala le tonu o le mea lenei. Malie. Na ona matou o lava e fesilafai, o lea ua omai le Vaega Faaupufai, sui e toafa, aumai la outou faautautaga po o fea e ave i ai. O Motuopuaa, lea ua ave i ai le faautautaga, aumai le paia i Aiga ma Sataua ma Lealuga, o lea ua omai le Vaega Faaupufai. Malie. Ia na talanoa mai foi lea i ni mea e mananao ai. A o la ua latou iloa, o lea ua tu le Malo. Moi, moi lava. A lea o le a sauni, 10 miliona le 5 tausaga. Sataua, Mulinuu, Vaisigano Nu.2. O fea o le a toe o ai le tou sui i ni Vaega Faaupufai o lea tau faatu, tau faalaa, tau faamaopoopo. A lea ua fai atu le faigamalo, o tatou lea. E oo foi la i le mea lea sa tupu i Safata, ia, tulou lava, Safata muamua, e le o se manua mai fafo, o le manua mai fale, ae maimau ai le tofi Minisita mo Safata muamua. Tau la na mafaufau lelei le itumalo, toe maua le isi latou tofi Minisita, pe afai e toe sao le latou filifiliga. A lea e avanoa. O le taimi lava e ulufale mai ai sui nei e toalua, filifili, po o ai e fia sui Fofoga Fetalai, po o ai foi e fia auai i le Minisita Lagolago. Ma o le taualuga lena o mea uma lea e tapena. Ua uma ona folafola le anavatau ia Aokuso o le tausaga lenei. O a mea na folafola? Lea ua faatino. Lea foi la o le a toe faamanatu, e le ese le tala ananafi, ese le tala i le taimi lenei. Ae e uia pea ala o mea i le va fealoaloai ma le va tapuia, feiloai i fanua. Ia, ma ave le faautautaga o lea ua o atu le Vaega Faaupufai i lona pulega, ia ma sui uma e 30 ma ono tupu le tumalo. Ia ma silasila mai le itumalo, aua e o uma lava le Vaega Faaupufai. Ia, pei ona masani. Ioe, e o uma sui faipule foi ia 30 ma ona tupu, ia ma o atu ai ma sui ia sa o i le palota e 20 ma ona tupu. Lea ua Taitaifono uma. O le pulega lena. Ma o le atoaga lena. Lea la a faapea tau i manu le faamoemoe, ia, o Motuopuaa le isi tagata e saofai i le, i le Taitaifono. O ai foi la e fili mai le faaiuga a Safata, o lena lava. O lea ua vaavaai atu ua see le sao le sa avea ma Minisita foi ma le sa seei i le Vaega Faaupufai e tauva mai ma Motuopuaa. O le a se finagalo o lau Afioga? Ia, e tautala lava ma le faaaloalo, leaga e le toe fesiligia o se tasi foi o tagata na mua i malae i totonu o le faalagamaea. Ioe. O se tagata foi sa i ai le militino i le taimi foi na tau faatu ai le Vaega Faaupufai i le amataga. Ma o le tele ia o lou faaaloalo, tele foi ia o lou faatuatuaga na ave i le Afioga ia Valasi Luapitofanua. Ia, ma sa ave foi i ai le tuualalo na avea ai o ia ma Minisita i le matou nofoaiga lea na tea atu nei. Ia, e ui i lea, ia, ou te tautala pea ma le faaaloalo. Sa i ai lou talitonuga o lo o i ai lana tofa i le mea e fetuunai ai. Ua loa foi lona soifua ma le vaai. Sa ou faapea o le a i ai nisi tulaga o feteenaiga, aua sa ou i ai le faamoemoe mo se ma fesootaiga. Se o tagata faapea ou te fia fai mea lelei i ai, leaga o tagata sa sasa le mea na matou omai fai. Ia ou vaai atu, se ua toe alu loa. Anyway, tuu ia e pule lava le sitafu nei i le la o lona vaa. Ioe, ia, ma e faamasino pea le atunuu. O le tofa lava ia ma le faautautaga, ia, ma le tofa mau ma le tofa tatala, ia, o lo o i le tagata lava ia. Ia, ae ona o ana filifiliga ua agai ai ia e toe faatu le faga agai i o i e foi sa pito i sili ona faasanatau ia te ia, ma sili na amuamu ia te ia. Aua ou te manatua lava le aso na tatala ai le faamoemoe o le SNDP. Ia. Ia, ou te manatua, o ka se aamo ku le epa ia Valasi. Ioe. Ia ma se tama vui masina. Au alu e tiai vui. A le isi mea lau afioga e. E foi lele ao, lamalama fai uta faasoa. O lea ua ave lau tu. E le iloa pe te i le toeaina ua faamavae pe afai e faafofoga mai o lea ua e saunoa atu i le. A. Ia, e le natia. Leaga e silasila, o le faiga paaga a le SNDP ma le FAST, na mafua ai ona tuumalo le nofoaiga lea na uma nei. Ia, o lea lava la e tauloma se taimi se i ma faasoa ma Vui, leaga o Vui le tagata na mafua ai na matou mafuta uma. Ioe, ia ua pei ua sao ai le upu foi lele ua sola le fai ae tu le foto. Ia ui o lea, ia o le a tatou faapena ia ona fai. A o le agaga lava ia, tulou, o upu tuusasao lava, o le tofa matua e tatau ona mau le toovae. Aua ne i alu i taaiga. Aua ne i tulou lava, aua ne i laumea toli e savili. Ioe, ia, a lea ua fai fai fai, ia ua tele tele nei tala ia Tuilaepa. Ia la ua alu toe fusi. Ia tatou tapuaia. Atonu e alu alu le toeaina, ia, la e i ai nai taimi. Ioe. Tele le avanoa. Ioe, ia tatou, o le mea sili ona taua, ia, ia maua le filemu ma le toafimalie o le faiga filifiliga a le atunuu. Faafetai. Lau Afioga i le Palemia, ia, manatu ua maea le ta faatalanoaga. E foi le taofi o se laolao lelei lenei. Ia, aua e toa le tai pe a faafofoga le atunuu ua e tanoa faalele. Nei foi taimi ma le soua o lo o i ai, ia, aumaia le tofa. E le gata o fuafuaga a le Malo o lo o faatamoe mo le atunuu, ia, a o le lalago mai aua fuafuaga ma aua e leai lava se mea e mafai ona fai, ia pe afai lava e foe loa ulu. Ia ma taualuga ai lea o le ta polokalame i lenei afiafi ma le agaga faaaloalo. Ou te taofi lava ma le agaga faaaloalo Tapuala, e le o po malae. Malie. E le o faapea foi o ela le silasila a Samoa i le mea lea e alu. O latou ia tapisa ma malomaloa ma faasoesa, ua na o se vaega itiiti. Moi lava. Ioe. A o le mafuli e le atunuu ma le lagolago, o lea i inei. O i ina la lea Tapuala, o lea e faasaga i ai lou mafaufau ma le tapasaina o le faigamalo. E le toe maimoa se avanoa e ta te tapisa ai fua i mea o la e agai mai ai. Pau lava le mea o le faamalamalama. Malie. Leaga a manino le mata o le vai, ua toa le tai i le atunuu. Ioe. O upu ma tala ma mea uma nei e fai, ua mananao e fai le mea sao ma mea sese, ae fai le mea sese ma mea sao. Malie. A o le agaga ma le faamoemoe, se la e taatitia aulape o le Tulafono. Ma o le mea lena lea o le a fai. Ua lava le taimi o le faaaloalo. Ua uma le faaletagata. Ua uma le faale-Atua. Ua uma le faaleagaga. Ua uma le faafaleupolu. Ua uma le faaleaiga. Ua gata. Tulafono loa. A lea ua vaai atu nei, e leai e le o fua se tapu. A lea ua agai nei e momoli mai le feau e faaaoga le atunuu e fai ai upu ma tala ma mea nei. Ia, o la ua lalafo mai nei po o ai au. Tele le amuamu ma mea le taumafaiga. Malilie ia. Tapuala, o au lea ua filifili e Samoa ma le Vaega Faaupufai e taitai le atunuu. A le mea sa ou faia, sa ou tautua i lona taimi. Sa ou tautua ia Fiame. A o le a le mea lea ua le tuu mai ai le avanoa o le faatuatuaga a Samoa? O le mea lea e tau o le agu le matagi i le faaiuga a Samoa lea ua fai. Ui o lea, o le a tapena pea. E faasagatonu pea lau o le fo i le tulaga o le atinaega o le atunuu ina ia manuia. Ae le mafai ona tuufau ai faapea. Leaga lea ua amata ona gagana ai ma tagata le malamalama. Ae uma ane, ia, e aafia ma latou. Ioe, ona o le tulaga o le taitai seseina i le mea la e manao e fafau e faaaoga ai nisi o le atunuu. Ae uma ane, e leai se mea e maua. O le a le latou mea e toe mafai ona toe fai ua see le Malo? Tautala ma le faaaloalo. O le 14, 30 lea i inei. Ou te le faamaualuga Tapuala pe a uma ane nei faiga filifiliga lea e fai nei. Ui o lea, Samoa ma lau maimoa mai, ia ou te asuasu atu vai malu i puega. Ma avatu foi le tulaga o le agaga lava ia, ia, o le saili lava o Malo i le mea e tatau ona tatou saili ai. Ua fai le filifiliga a Samoa mo le Vaega Faaupufai, fai lena mo tatou. O a foi taualumaga o mea ia e alu i le taimi lenei, tatou tuutalaloa. O le isi foi taimi, aua ne i e tali le vaivai, e te vaivai atu ai ma oe. That we stay focused i le atinaeina o le atunuu mo le lelei. Ae tatau ona faatulaga le mea e tatau ona tuu i ai le avanoa o le Tulafono. Ua oo lava si lua ia sili lea i ai nei, ua fai i ai upu. Ia lea la ua saunoa nei le matua ia Lufilufi. Talofa e, o i sa liolio ai. Tulou lava mo e faauouo. O le Minisita fou o lea faatoa sau i totonu. A o le a le mea la ua... Ua amata loa ona saunoa le Minisita i mea ona lape tetele. Ia la faafefea ona osooso ia moe faauo le matua o le itumalo. Ui o lea, o la e tapuai Lufilufi, susuga ma le tapuaiga, Mulinuu ma Sepulata Emo, ia ma le mamalu ia Lufilufi, Silasila ane, leaga e le taugofie upu ma tala ia e lalafo e le Afioga i le Minisita. A o vai o le tootoo mo e fauo. E le la la fai e ia, ae aafia uma ai le atu Falealili ma tagata uma ia e lalago ma le matua ia Lufilufi. Ona o le a, ua faasiuaupule. Ua le mafai ona ia talia le tulaga o le toi i lalo o popo. E le la ua faapasalalau ai lava faapea. Lea ua amata, tulou lava, lea ua amata ona aoai e tama fou ia ua omai i totonu. Se mea matagofie. 26 tausaga o Palemia, a o le a le mea lea ua amata ona fai? Ia lea ua omai i totonu, pauga ma Moefaauouo, o Tuisamau ma Lufilufi. Ia, na ona faapena atu, Samoa ma lau maimoa mai i lenei aso, vaatele lo outou finagalo. Toe faatulaga le ta polokalame nei Tapuala, ia, lana ua ou vaai atu, ua malaulau mai le sau a isi polokalame faaopoopo lai. Ia, o le a tatou toe fa... O le a tatou toe popo la. Ioe. Tasi lava le faamoemoe ia malamalama le atunuu. Ia, se upu ua laavale, le tautamalii foi lau maimoa mai Samoa, faamalulu atu, asuasu atu vai malu i puega. A o le tatou polokalame lenei, o le a faasalalau pea i taimi masani, ina ia manino ma malamalama tulaga uma o mataupu e tulai mai i totonu o si o tatou atunuu. O le tatalo, ia tumau pea le tatou talitonuga o Samoa, o le Maota ma le vaa e sii faatasi, o le Maota e fautele. Leai foi se atoatoa ia te au nei o le Taitai o le Malo, ia ma le Malo e tua atu i ina le faautautaga i le paia i aiga ma tama, aemaise foi faleupolu o tofiga aua le tautuaina o si o tatou atunuu. Manuteleina lenei afiafi Samoa i lau maimoa mai tatou toe fesilafai foi i le vaiaso fou i le faaopoopoga o le tatou polokalame lenei, Soalaupulega ma le Taitai o le Malo. Faasoifua ma ia manuia. Malo faafetai. Upu lava e masani ai le fale Safune, ia e moe lava le ufu ina ua toa le paipai. Manatu foi, ia, ua taoto atu le malelega ma le tanoa, tali filemu ai nisi o fesili, ia o lo o vesia ai le finagalo o lo tatou atunuu. A ua taualuga le tatou polokalame, toe maua se faaopoopoga i lena vaiaso. Ia ae mo le taimi nei, soifua ia, manuia, manuia le faigamalologa a le atunuu, soalaupule ia ma le alii Palemia o le Malo o Samoa. Faasoifua ia. Soifua ma ia manuia. Natural Samoa water, the taste of nature. Unwind your busy day with a cup of royalty. Royalty. Complete satisfaction with every sip.